11 Mandai Bazar achukthaini BJP bodolni batainai Torit Debbarmani pirmungo phasalo Mandai hatio road show khlainai hakotorni toke mwsa kwrwng Mithun Chakraborty. Sangrong salo Mandai BJP tangnogo kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rikha 11 Mandai mondolni achukphang Ajit Debbarma. Phasalo sarikni dam 4 jorao Mandai harungni simi Gurmoni Stadium jora khlaijaknai road show. O road show pandao Mithun Chakrabortyni logio tongnai 11 Mandai Bazar achukthaini BJP bodolni batainai Torit Debbarmano khobwi BJP ni kubun ojamarok. Phasalni o road show pandao Mandai amchaini joto BJP bodolni adongrokno phaiwi manjaknani bagwi koimung narwkkha 11 Mandai mondolni achukphang Ajit Debbarma. Puilano Mandai mondolni wngwi jotono no o mondolo tongnai tei o mondolni kubuni mondolo tongnai joto khajani lukurok tei bukhuksongno takhuk tei bukhuksongno hambai yapharo. Khwna bwskangni chongmarino twiwi chini Mandai Bidhan Sabha kendroni kendro o Mandai o phainai chini Bharat hakotorni film star, chini borom gwnang, man gwnang Mithun Chakraborty phai manjak phainai chini o amchaini, hai khe chini Mandai Bidhan Sabha kendroni prarthi borom gwnang takhuk Torit Debbarmani wngwi o jaga o bo prochar khai phainai bwskangni chongmari o Bharatiya Janata Party no kwplai khainani bagwi tai khwna Sukrobar 3 February 2023 sarik jorani 4ta PM tamphru chini Mandai o, Old Mandai ni simi Gormoni Stadium porjonto kaisa road show narwkjakha. O road show manjaknai chini borom gwnang Mithun Chakraborty, tai borom gwnang chini oroni prarthi, hai khe ba candidate, hai khe ba batainai borom gwnang Torit Debbarma. Oboni bagwino o amchaini unnoyon, santi no nai tongnai joto khajani takhuk tei bukhuksongno o road show program o hohom dodong khe manjakna bagwi chini o Mandai no naithothok khe sajagwi tongthothok khe jotono manjakna bagwi o amchaini joto Bharatiya Janata Party no hamjak tongnai tei borom gwnang Torit Debbarmano hamjak tongnai tei chini oro phai manjak phainai hasteni film actor kwrwng borom gwnang Mithun Chakraborty no lamsogwi chwng bono hom dodong khe tongthorwi rohorna bagwi o amchaini joto lukurokno no chwng Mandai mondolni wngwi jotono no khwnani sari hanja jorani 4ta somoio jotono no manjakna bagwi chwng koijago. Jotono no hambai.